tiremo takanga Manushka Breiveld, nanga Biggie Boyfing, Milan. En dan bitak Manushka Breiveld, dan alles masabeng fu a Prododang, podium. Pe, pot ome pre atapa planga, ma tiremo takip chin so fasa na tongo. Want Manushka, nanga Milan, denk bo uma família pe asa na tongo Betaki. betaki. Ja, Maar, betaki maar wel. ik moet een, en zeker voor die grandpa bij de domri. Zeker. En usap allemaal, if you want met smadi e bribi, dem takanga de in de egi tongo. Dat true. En fa you grokong, you pa na de bigi van Borger Breiveld. Ja. Fa umbego om na, voorbeeld, umbe taksa na tongo in osanga makandra? No, zo voeren we tata. Hoofdzakelijk. En ben mag voor taxer na tongo, maar uno ben doen zo voeren. Mino sap sande. Bika mi pad di embe gronko. Abe taxer na tongo emma. Maar nang emma wang. Dat verteer me wel eens. Maar mijn grandpa, sabi de domri, ben taxer na tongo in church toe, want abe hoor weer dienst. Hier, saya tak dienst, kerkdienst, church, abe hier preek abe hoor niet sa na tongo. En ben mafu aken toe, ben de bij toe, maar na oso no ben tak so voor sa tongo. Te mi manga mi pa ben taki en de want to sen ben den sa na tongo, dan na so un leer chinso. Maar eigenlijk mi leren na strati. Fumati en kapskoro ben tak tata radio ben de ni tata televisie ben de tata alasan ben de tata. Dus so ako tak asarana to no bende wa sansa bende mina mata ken asarana to serefi bende eigen ano bende eigisan. Maar later mi kon leren wel maar ano bede abe makriti fu takasana tongo fu di ano alade hede ibe taksana tongo? Abesa? Abe makriti fu takatongo asana tongo fu di nooit herde ibe takatongo na oso na asma te data fra pa ikalanga voor ko da pe jimi uno betak op zo'n manier. Doe betak na lefa metak no. Dus zo lees je dat je zoet want to sarana woord to go na ini maar dat ben de ala uno betak uno ben hoor heer conversatie in sarana tongo. Langa voor kuna nga de soort van dat uno betaki. Maar dan le konja of mi ma ben kam tegen uno nobari soort de soort van. O te taksana tongo ete? No de. Ja. Tem no wanneer me tres maar verstaan me. Of te me leer Milan. Was zo lezen aan mi pa. Maar in a sem fasi as re fasi voor beta ke do bengroko. Dus eigenlijk van metak no. Dus dan je switch more of snel go in tata of je switch voor tata go na sernang en baka het is maar de base en no one make versta dat de versta you dan je switch go na sernang tongo. Mi praxeer altijd dat te doan trasma sap fusay taki. De taki egi to de takasa na tongo. Ja. Maar if mi draya man dan sma praxeer dat ai hoiri mi tori. Je zo of alle dus zo? Ja, dus te je vier comfortabel, te je vier also nang was man dan en isap tak ay verstaan sarana dan je tak sarana en dan mi merk dat ano kaskil mi om mens maar de bij of in ano bij if de no bij maar of ideen wan openbare gelegenheid en je tak dus je doet het op een manier is dat mano mas sap praxeer tak je hooi gridentori. Want dat nooit no de
bedoeling, maar nee, van tak net. Te je vier comfortabel ang asma dan. Dahil switch ko asa na to. Ja, de takatongo moro. Dahil taka to moro isi. Ja. Ma aworo ko sa ito. Knap tap apuro lang. Bom furo fudeng be mati na nga sa aworo ko. Dine takasa na to. Nee. No, din na taka sa na to. So lazy dia bantu sa naman de be. Euro ko furo nga Walter Muir nga dus da. Betak sa na to ngo and ook to want to pray want to yung serana sma bende bay sa Grokonja in tata kondre and meshita hoe zeg je dat? Je vieri tak den wan taka tongo tu maar de no sap ala maar da wetaki sa usabi wetaki Ibe ta kosan di Josro. No yele era abegi boy fi Milan. Milan. Dia grokong. Ibe yere manangay pabetak sa nato mo? No. Kami pa no taksana to. Ane ta? So sumi mabika ako po dyan. So, na ngayong Agrokonja akron ko dyan. Na ngayong bakram ma. Apano be de furu in a picture. Yeah. Ano taka. First tang sa nang change sumi pa ma ano taka. ay versta ala 500 pe ala ay versta Ida kasi J6 de iji. nee Nee, dat maar oké. Sang you vind so mooi na asa nato. Så mycket som mooi. Kami loob na nga ala din tungo dat chika vergelijk want to word na nga tratongo. Dat mi loob fa tungo dat chika vergelijk at tungo na nga Spanyol tungo, Ingrid tungo, Makara tungo. Ala dai. So voeren doen want to doisri tungo dami. Ook. pwede woord ook mopo Ja, pero wat ook mo po. Ja. Migrata que gasco rete. Si, ja. Itaxi en español je suka of Ja, minus op het tak sa Spanyol tungo. sa je want erom? Human resources me Oh, oké. studeren nou. Dus kan je pitak was er namak na pay ay fesidang anamang so sap precies sa wala biditak sa dato wala ikay pe. Kan je hebt niks maar dat taksra to. Ja, ja aan het piep tak sa dato maar je hebt denk sa fusande afanodo. Oh ja. Voor die in aptata to de namang die paretaki kunnen ze zich niet zo makkelijk uiten. Oh ja. Dus akan je aan je pitu. Voor taga kutaka nga de soort Kutaka nga mga de smadati. Ah ja, kan je wel je. Ja, ja. Maar Trangauro ko siya ere. Voor praxeri sa yung taki. Voor praxer voor denki sa taki Ja. en faye dat une denki nin sarana to. Ja. Want we denki nin tata en voor vertalen ni ede fosi taki. Dus im denki tum si furu ete fosi man taksani en uno sap wan lo woord uno sap het wan Ja. lo woord uno sabi. Anyway. maar sa je dufule ratong. Fulera to. Ja. Nou minolera yung Boy taki ima tagi tak boom is boom. Sabi? Faya taking ja, moro dati minaudu susutak na nga mima fulera to. Nangay grandpa tuto. Ja, moro na nga yu. Soms mitaki na nga mi grandpa ook toe. Maar moro na nga mima fu lera to. Maar te mi ben na middelbare school mi ben leren in moro. Like now. Ja. Maar doro sa ine takato. Terus saya Na imati. no, mino mati no tak mino Inasa na. mino mati mi abstrang mati ma de no tak sra to. Maar emiere fa je taki. Dan lek fa ongwen takin senang. Je takanga accent. No bakra aksan mi tak. Ik prakseri. No, mine yere wan bakara accent, maar me yere tako accent da ini di ne lek fa yung ma etaki ubo taki kring straight senantongo. Sabi zonder accent. Maar mi yere tak wan tratongo da mindri lek
atongo da midri di fu sang fu PU etak asan tongo mopo. Dus van waaruit je Surinaams praat. Ah ja. Ja, dus daar zit het verschil. Voor Bagara tongo. Ja, ja. Oké. Maar je firma fasi? Tak je tak zo? Of je besap tak ibe aba accent. Accent. Ja. Ja, may sabi dat mi apam chinso Bagara accent mi kami kumapoja so. Mamino sa atra accent fight sa itaki mino sa sanan sande. Shining. Saneng. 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 Yeah. Ay, saneng. Ja, saneng. Maar anatrobi ji ina shen tak ja No. ja itongo drive ji sele fa tak ite Ja. sana. Nee, me altijd niet bij praxis die imtak atongo sondro sheng bika ino kan leren atongo sing kasi me tak spaya atongo Je tak Spanyol tongo yeah. yun. Dat Nee, make me tak spaya atongo sabi mga taki Tak if inuman lera tongo wan let fasi if inetaken. Ja, if inetaken herde. Ja. ja kafurus ma up sheng taka atongo bika apa bakra accent Maar yun bakra aba fast wat taki maar yun aba shen dat. no Zij de ina aba shen dat. Sa di minapsheng Lik van den Jamaican itak Ingris tongo ma Ingris ma na London. Ama na trobang apis dati. Ama ne Yeah. lafa mang amay grab sepsa. ja bika for Jamaica mang at English tong na nang eerste tong tat na tra trattori mi denk Ma amay tak Ma accent, Ingris tongo na nga accent lik pa umbotaki. ja Te era wan Jamaican itaki. Je verstaming ja maar te era wan kutak priest koning Charles na. Ja, na koning Charles. Koning Charles. Ja, koning Charles. Koning. koning Charles Da here two differenti accent. ja Maar de verstaan makanda, de ne laf makanda. ja Wanneer dat heb zat nang asernama, taki te Te juga tak senang nang- you begin tak Senang nang wa accent. nang wa accent. Dat mo begin laf ya. ja ja Ami- mi sa pusa ito Ina sa fusa ide. ja Ba ina trobang apis dat. no mi natro Anatro bisref strefi. Dat mi lok feng. Tak ay taken gewoon. ja Lek va leren, lek va sa asabi. En zo akon leer sap moro. Dan lek mi strefi man me takwa mi grandma bataki takwa lo Frans. Maar if inetaki ineleri. ja Mm. dat zo Ja. Die Johnson's don jay itegi mi tak ano Abraham na fu. Na de soort verschil dat. De chi differenti De chin different is dat je leren, je taal leren. En ook omdat atongo de ontwikkeling. Wat wordt de ontwikkeling? Ba, Ja, gafesi. gafesi, atongo e gafesi. ja Dat true echt wat die mi ben korokong. Alla radio, televisie, score, alla preson betak tata. En no me shit en me gaser na tak moro fur sarana tongo de tap radio, moro fur sarana tongo de nin tap strati, nin tap televisie. Maar ook toe de tra tongo di dancer na. If je arkipoku nono de saramakans de na ini, aukans de na ini. Dus je ziet dat de tongen die De- het senang. De guafisi. De gafesi en Zeker. hoe waarderen je dit? Zeker, zeker. En milobatori. Omdat mi vind dat nou een deel voor een egisani. Je kan afrontap is dat peek mopo zei je moest waarderen je Ik waarderen en in broccoli sufa denk ik dat alles dan zo de san sak moeten uit tata kondre of zo san in tata boom. Die me ben content ja fosi smano ben wan taxana omdat of de no ben wan make trasma taxana ding omdat ano bobunji de Nederlands en ano bobunji de tata en nawa strati tongo en dit is maar etak sana nga ding is het onbeschoft. En die altijd bevindt dat
na wan tongo, nelek ala tra tongo, Ja. en mi ben wan tak mi ben mata ke moro boom. Dus in na wasan sa in wani nelek Milan, Yusref muse wan takeng, binsi no sabi, binsi no sap, Jij doet ala moeite. sani im do moeite. Ja. Maar Dat mi vind wel, ja. omdat na wan deel, na wan Wan deel. pisi. Na wan pisi. Na wan pisi fu Voor igi in de sani. tijd, ja. En voor broko, mopo uit a hier tatatori sa horung so melanga. Ibe juma exemple fu wa matifi enough kan eh. Daar defend tak ja hoy grid. Nee, mine hogri no was matori na san sanga mi. Ma ye tak fu atori. Wa matif mi wa uma matif mi. Abego na wa fesa en wa kel accent go dansi. Ma atak ni accent ni sarana tongo ko go dansi. En fu apis dati espanso furu. Omdat en be fenta ano be mak accent ano be sabeng na fosro amiteng abe suke ete en a eerste sansa accent a kogo dansi en abe accent in tata en teno ete me e praxeer dat saben dine edef tak so wasani omdat mi fenta na wa gewoon tongo na wa tongo nelek ala tratongo dus sande ano be ma aksi dus dan mi bengo suku yepi na mi na wan bigis ma sabe de drapetu mi tegen sande mi mate espaso tak aboy tegen kogo dasi en mi bem rika tak mi bochi steun maar dan no abigis ma tegen mi tak ja nee na wan strati tongo aboy no my mama accent is niet zo aan fasi. Okay, I was like really annoyed with that. Dan ben mandi omdat me vindt dat je in een waarderi atongo in een waarderi igisani you schrijf en make asam taka you schrijf e moeilijke tori omdat Maar in praxis dat abif doen ang afas van onkweki kong. Zeker in bigisma atongo da be de mak takatongo. Mantano bobunji tata ti tata tongo. Ja. You bilan you si wan sani tak fudi iwan le tak santango fudi ye tak sanantongo. You tatatongo gwa baka. Takine tak moro bung tata tongo no. Omdat je tak sarana tongo. Oh ja. Oh, na din. Nasa fan sa taki. Minapraxeer dat at bakra tong of mi. Guabaka tong tak sarana tong bika mi tak want to tra tongo ook toe. Maar tatap tongo bika abe me eerste tongo. Eerste? Ja, afostongo. Afostongo. Fostongo? Fostongo. Ja, van Fosi. Toch? Oh, van ja, Fosting. Ah ja. Ja. Saan mi taki? Ja, dat mino praxeer dat mi tongo mi bakra tongo dat na pen mi mama tongo. Ja. Moedertaal. Ja. Maar tongo ja, mino praxeer dat go baka fu bika mi tak tra tongo ook toe. Ja. Maar Minotak lang minotak sarana tongo ay ma Ja. sarana tongo bo. Abo mora de klik mi. Ano so. Bin praxeri so teranga fu contact sa mi tak precies. Maar goed. Sasi onderzoek. Taki if je tak wan tongo boom, ikaleer wan tratongo moro boom schreef. Tak mi fen wel ja. Dat you agree aan apis dat. Ja. Ja, YouTube. Ja, de tak wat tweede tongo. Ja. Dat ik tak moro tongo. Dat ik kan leren moro tongo, ja. Dat den tak hier. Ja. Want wat zei me een paar exempel voor smatik mopo loemang vluchtelingen uit Syrië en de wanati. Ja, want tof denk die leer tak ap tatatongo esi. Je prasetak de ome yari jaso. Maar ano so, ano doro wan yari maar de takasana. Dat kan voor die atongo voor den schrijven. De sabeng futuro.
Dus Ja. dan ik kan kenki praxeri na ala de tutongo. Fa wan di si don, fa tra wan dat ik don. Maar zo kan ik sempre fu asena tongo probetak di Jones rotak tewe pot abra als je vertaalt. Tewe pot abra dan we denk ik mopo fu aptata tongo fu di ugrokong aptata tongo na fos tongo di wetaki. Mhm. A fos matongo dan bakarati asena tongo. Dus if je een pote abra, dan if je pote se yang ase, dan je tak na tukruk tuling sen, tukruk tuling yoji se. Of als ze dan ze dan ling kruk tu of op dat kruk tu voor die ano wang, No. ano wang. Ze zijn niet op één, Lijn. ze zijn niet op één lijn. En op één level. Ja, ze zijn niet level, op één lijn. Dat two different tu. En dat was los maar. Maar boy tak dan na tu definitief tongo. A her probleem ook toen na tak unosap so voor woord toe a woordenschat. Unosap so voor woord toe in saranan tongo of takatongo an lid fasi. Ete. Ja. Ete. Ja. Maar je denkt dat woord toen nog de? Dende. Maar zij tegen die Jones papa kunder tak dende maar om suku den. Zo goed. Ja. Adefa. Maar nooit uno leer den. Ja. If je dan was sari tori tak uno leren na score? Mi fen wel ja. Ja, zo lees me kan jarusu na de kurso man die het papiamento tonen Ja. zo vaarlijk. Omdat de leren na skoro, de leer taken, de taken na oso, dus de voertaal. Straat, ja. Alla president Katongo en in Sernang zonde. Ja. If abe dayu anu sayu bodu na ngato ngono de. Insernang. In Sernang, zij kan doen. Sayu bodu. Ja, dus met denk ik. Leren na skoro. Nin tapuan creatief, nin wan creatief fasi. Famina singi mang da mi bopoten ni singi leer de uru sarana singi baka mi no sapif chen leer de ete. Mamine mit om men china sarana sa sap de uru sarana poku fufosi. Ja. Maar isap tak walop si ilibis score furuk fudi aptata tongo eji de manjeri. Dus daarmee ben denk ik zo net, is dat in leer wantongo wan lid, in leer wantongo sa machari moro fara wan lid fasi. En die seranamang na wat het meest voor de hand ligt, na tata. Maar if de leer in ristongo, dat buntu, Ja. Maar je tak wat voor de hand ligt. Fosiga score. Sotongo je taki. tata. Nasana. De leer, afhankelijk, ben ik mopo uiteraard, afhankelijk van mijn afkomst, want de Hindustani, Pchentak Hindustani. Maar ano, wana oso wang, aher kondre de geconcentreerd tapa bakaratongo. Aher kondre. Je abif leren na score. Ja, maar in de leren na score wang, je Maar leren tap strati. Oso. Na oso, dat ja, dat, maar bekende strana tongo toen, maar na Hindustani en Japanese, Chinese. Dus dat nou een beetje, ano, minuwatak na tak nou een probleem, maar dat de aan de hand. En alasan boit oso, de in tata. Radio, televisie, score, gewoon niet strati. Pakartongen en voor de boventoon. Ja. Zo, het is, hoe zeg je dat? Het is niet zo raar. Het is niet zo vreemd. Is van mij, denk ik, niet bakaratongen voor si. Volgens mij kan dat niet sernang. Anyway, het is niet zo raar tak if je hier wat aan hier die, dat je adapteert. Me denk ik. Ja. Dan ik heb ayos Joseph Chito. Apitani. 1, 2, 3 jaar, 4 jaar voor zijn scoren. Ja.
na tongo di emange pat ang de brada ke itakangi. Na Ja, tongo dat den bagasi. maar afhankelijk peek mopo in Sernang, je tak kwam bepaald tongo. Dus no wa eenheid no day na tongo tori. Schreef. Dus dan tak da au Ano tak ala sana na may tak sana tonga oso di depching. Ja. De tak Japanese, de tak Precies. Hindustani, de tak Ja. Snesi. Dan dem leer, dan fossi de leer sana tongo, dat mi denk je wel. ja. Omdat het maar etak onder elkaar, voor verstaan elkaar, dat de aher sana tongo ontstaan. Ja. Trade was mas senuang wapchim piskino. Milafat ma ano bede a bedoeling minolaf fusang ta etaki fusa abego ma milaf fudi wayang panesi etak kring sa natongo madamo imiter wayang oru yang panesi Sa etak sana tongo. sa etak sa natongo. Moksa nga yung panis. Ja, nou, dan moet ik zo dat gaan stellen. Dus dat vond ik wel heel grappig. Tenminste, Mila Fap is dat. Voor dat ik kan zien dat ook in je eigen tongo, Ja. je abisma die kan lafu voor afasi fasma etaki. Ja. Maar, nou jongens, maar en, ik had ook voor bijna 90% in Senang, sma etak Senang tongo. Ja. Dus in het Wie is de etak en boon? De de tak. lugo na wasan sa mi feni taki fu di somes ma itaka atongo dan ibe ka jak tongo na skoro. Dat mi vento. Je moros king Maar fossi smape de zo gepreoccupeerd ng tata en tata invloed ben biji zodanig tak lek atori sa mi benji net abijis ma ditegi mi tak na wastrati tong es smape bribi tak aben de wastrati tong na aben de onbeschoft futak sa na ng abijis ma en aben de wat de bekar de kastil na tap de ukubetak sa na tong en everybody wa fin anetrisma sa na tong no bete be maar mi vindt dat proberen nelek van me probeer no nelek familia ne proberi en futak zonder of sheng futaki wan nooit mi no leren wan lek fasi dus me tak sam sabi en me proberi skrifi toen in Saranatongo te me skrif poku wan lof mi poku mi skrif in Saranatongo maar dan me tek mi te me big deep tek mi woordenboek maar look dat you etek something voor schrijven een lid vast. ja dat me vind echt belangrijk wel Ja, want no so if me kwasani en zeker maar poku no so maar poema of een prei dat me meken je trasma arki en if me net doe a moeite schrijven een lid vast of meken een lid vast da verspreiding nego een lid vast ook toen niet. Je tak wan sanda pe. Tak je schrijven die sma die moest arki. Sma die moest jere soort boskopu ja bide. Da schrijf ik ba. Ja. Ine man kenke moro. Ja. Te akadoro. Sami man taki na disi na taki trade o monumenti op die meki die Peter R. de Vries. En voor tenti tongo de atap de tu anumi etak awa anu ewa satrawang. Yeah. Some kara monumenti. Want so ade. Ja. Misschien, ja. De mai kara monumenti presidenti. Na in Senang apas wa etak asan awa anu ewa satrawa. Voor tenti tongo skrifi ibu katak na lima tatoeëren op de anu. Asana tongo damin dito. En mi be angrif sitak sanscrivi, fare scriving. Ja. Dan moet je dat krijgen. En dan schrijf je. Als scrivi vast een aantal op het boek, abong, waarom je maar bede, maar if you look a pot abra,
fu akta tongo ko mita sa nang tongo. Dari tu ne mita nga So. Dire mita nga makandra. Me grapta ka no bumbos ko po de wanji. Ja. Maar if je betekent ding, Dus dat mi fen wel dat ma moest tek den ting en suku mi doen wa kino een tijdje geleden en at kino ba awan neem. Maar ano bij schrijfboom. Mang beschrijven nga wa geen baka. En boven is mij meka foto dat. ja, en ook toe we schrijven toch een elk van wetake. En wa los matik de moeite fu ontwikkelen grammatica van tongo en fu schrijven wa let fasi make afspraak oké, na zo schrijven een groene boekje, een groene boekje toe. En mi vind dat morgens maar moest gebruiken. En if je no sabi in actie. Ja. Nelek van me so lezen me app you me actie fijn tak zo fijn tak disi fijn tak dati fijn schrijven me check omdat mi sap tak you sapatong on let fasi me check nga Timoro betere. Timoro betere you sabe boom boom toch meer Ja. sabe boom boom Sabi boom. You bilang bri you deta po kruderi ng krututu? Ja, a grupo. You too? ja mi zeg Okay. Wel ko solesi wesi sanito de kifan. Abe kan dit trafasi, abe kan dit so dus dat mi lop van groepo dat qua ontwikkeling de bezig en wel accruderi abra solisi abra woord maar dan want man de beest sa sap zeker of sa doen sa tak de sap zeker maar sa de overtuig me in ieder geval dat en we leer boom voeren we leren van groepen ja if ube mag taki fu ang tongo di wekis na skoro na senang bilang saya beferi tak de vamos tu na senang uno katak fup tata una masut finga go na papa uja taki uan di suan dati fu atongo ma efa bede senang eje uka taki pio so tak doa sana ngasana tang of ko na do next na ngasana tong libelek fadie sayu bofeni if na sana tong taki na skoro of skrifi na skoro O sa wam doon nga sa ja so do na ngasana tong if ano skoro wang if na lanti alase Ja, mijn praxis dat een leerling dat een leraar tongo tapos kuro naso atong guru moro tede ching tede leerling de vanaf de depching ching ja de ching de leerling daw guru moro daw ontwikkel moro aher tongo nabong fua tongo fua identiteit fua tongo want dan was aan voor den schrijfje we speak of voor een tapu ja tu sa ikata we speak go tapos guru tapos sa naman de ja sana man de ma you schrijfje you manushka you kumbate bera sana aberja aberja micro kontra maar if itak sana na ngayon fa you efiri na atong of mi jeugd dus met 4 boom en mi loba tong SRF dus mi loba klank en mi loba a jertlelijk een soort melodia dena ini een mooi sting en een mooi sting mi loop de woord toe mi loop de omschrijving voor solutie woord toe no de man dan omschrijving de mi loop zo of van we druk omschrijven uit en me realiseer me dat nou op chintong want mensen ramen de taptron tapu 1 miljoen maar dat nou want tak unom taking of tak dat unom lering want nou grupo sa etakatongo ja wat tiden na day we alas pa zeker in attendisi we sitaki unom vergi we here bovus met tak unom vergi pop mopo ja so dat en dan nou bon fasi fu
Voor onthou peekmopo. En nelek Jimina asref nelek pong nanga pastei. Da was sang fu migrong. Wis mi combater berja migro kon drape mi panga mi mamo po drape mi den gra smaf mi mo po drape ne bigi smaf mi mo po drape. Dus ai atongo e hori verbonden nanga agrong. En mi vind Hoe lang dat jullie dat? voor mi derde kom ik 20. Dus dan de moro belangrijk jari. De moro prespari jari fu. Prespari jari. Het is Hoe ook al zo'n mooi woord, Prespari. prespari. Ja. Het is prespari jari. Ja, prachtig. Maar in ieder geval. Dus alles aan sam sabi en afas van mi kontrong. Na ontstal drape, ontstal en atongo de one deel van toe. Ik heb nu 37 Nederlandse woorden gezegd en 3 in het Surinaams. Even een beetje werken hier. Milan bigi denki. Manushka, Ja. if wasan de inasan to sa I lobby falek. Wan mi apon woord sa mi lobby falek. Fudi mi beyere wan lazy. Maar tenanga deefti de me onso wan san ita ai no mooi woord. Ja so wan woord tu. I want to. Of woord ja oké. Ja pichago. Maar spesrutu. Specifiek. Specifiek. Maar specifiek. Spesrutu. Spesrutu na wan de. Ja, prefuru ook toe. Den to dat hij mi kan denken. No. Bilang saya vind soort woord tu you vind mooi na to sa in lobby tak. Awisa ne fitin na link ima woro ko nangin. Soort soort min lobby na sra. Min wa prakseri na woord. No ane ko le mai. Sa mi loopt toen in zijn tongen dat one woord toe kan betekenen om mensen aan. Een woord toe like ati. Ja. En dat toe totaal different is aan die ati van hart en ati voor pijn. Pijn. Goed. En ati. Ook toe. En goed. Ja. Milowe. Ja, want if voor goina a pacific moro fara na baka. Baka. Ja. Milop de soort woord toe Ja. dat die baka. Baka. Ja, bi baka, je gona baka. Bakasei. Bakasei, baka, etewalesi, baka, Ja. bakaje. Ala se kan gangen. Ja, mooi toch? Ja. Wan woord tu Samuel we dan we moest praten aan ulu toe want ano kan tak yuda kida me Dat je net hebt. na oh. Oh. Zij praxeer dat wat tak. Dus dat niet wel actie Maar meteen. te Milan yumi eigenlijk yumi's actie. Ja. Die ja na biji ibetaki tak iemand vergelijk na makandra. If yere oh. Pe sot sei you want go suke. Iwan tak dat a woord toe op een woord toe in een tratongo. Ja, iemand tratong dat na similar. Ja. Naserifi. Nasrefi, similar. Ja. Denk het. Ja. Nasrefi. Ja. Saka kande. Want een mooi visie voor ikang van jou kan contact woorden zouden iemand trato. If hier want dus men sabi ma adjers dat iemand trato. Mino libuna mino kan jim grama also. Grama also. Isap sana dat. Te was mijn actie was ani. En of actie en inasaba antwoord dat je dat. Inasaba piki dat je dat grama also. Piki. Antwoord. Piki antwoord. Ja, piki nou woord tu pegang go ala sayang. Piki oprapen. Te kwasani. Piki is antwoorden. Maar voor piki toe? Ja, voor piki. Ja? Ja, voor piki agro. Ja.
Oh, Oh ja, ja. die kan of course. Ja. Nou, Sani, tweeling. Oo, na tweeling. Ja, oh. Oh. Ja, Maar tweeling. soort tong keer. Nee, maar praktijk, voor die taki van die Oh, lupo zo. tratong zo. Oh ja. Dus kan de, Oh ja, kan de, nou, oké. iemand tratong, oh, dat aan taki. Oh ja. Ja. Dus dat, Dat nou, is waar. oh, na, tweeling. Maar Tweeling. oh nou een tweeling. Ja. Oh ja. Oké. Mijn best op dat ding. Nu berekent dat ik oh nou een uitroep. Lelijk Ja. Of ik dat toch, oh. Oh ja. Lekker. Is dat weer? Ja, Ja. Nee, maar dat tweeling. tweeling. Oh. Oh. Ja, want toen maar ben wat woord toe des, aden woord toe boeken toe, dan pot tweelingi, Tweelingi. maar Een keer simbool. mi, precies. En lek zou betaki, lek a Gerson, aptata, tweeling, maar lek zou betaki, woord toe de, in nasana to, Mam suku den. in suku de, Een zoeken dingen. ik teki ting, we suku de, dat user even shitaki, ja, de. Ja. En lek van papa komt het bij accent schrijven toe taki, maar fa fusan ede unema pot tori fu Shakespeare abra na ini senaptom. Ja. Ja. Dat is actie. Fa. Je want tijdje met dat dan tongen na op vieri, Ja, abi. aan op Abi, woortu, Ja, abi. aan abish king sa echare. Ade. Ja. Ina pote abra wan tap wan, dus één op één vertalen. Maar ik kan lukken. Soort vieri, zijn Shakespeare poti dat papieren. De in nasenam. Potting. Ja. Ja. Nou een beetje Hij man. moest voelen. Vamos voelen. En adventu. Maar Dan gaan we Shakespeare. ja, Preek. ja. Nou, Ja, dat fasakare. Amore bigi taki fu Shakespeare na. Hamlet. Nee. Abigi taki. Woord. To Woord. be or not to be. Precies. To be or not to be. Ja. Mijn hoofd werkt wel op volle toeren. Voor de en voor no voor de. Ja. Ja, zo was het. Zo is het niet. Ja. Ah ja. Hij moest de mogelijk. Ade? Zoeken. Even. Ade, even no de. Ade, Even no de, even no de. ano de. Even ta, mekata. Ja. Oké, dan nou een heel interessant. Ja. Ai! Oh, Ja. het is heel leuk. Maar we zitten Ja. ook wat precies heeft takato. Mi hoop dat trasma aba precies dat voor takato. Ja. Me hoop het. If you want to come for desma. Tak sai sabi en leer sai no sabi. No tek shen yang wisi. No tekst, No tek shen yang wisi. no tekst nyamisi. Ja, Je hoeft je wist. niet te schamen. Eh, Nou ja. Ja. Sa ibo tegen de Milan. Sabi mo tayo giling. Ja. At im up sana trots. Prodo. Prodo, dat im up prodo fu yung egi tongo, fu yung egi kulturo. Fu en dat inam up sheng fu lera tongo dat ina struggle yo lera tongo. Ja. Ja. Ja, dat is ook prodo. Ja. Ja, mooi vie. Dat is geweldig. Wie tak tagi? Wat taki disi?